Abend, Ernsten, bei The Anonyme Gaming Crew mit dem Spiel Die Waldrodung. Nicht Spaß. Wir zocken The Forest. Einfach, weil mer's kennen. Und jetzt geht's los. Wir haben schon ein bissel vorgearbeitet. Hui. Hui. Wir haben gestern schon knappe 3 oder 4 Stunden gespielt. 5. Ja, 5. So, überall Logs jetzt und das Haus ist ums Arschlecken nicht aufgegangen. Dann fahren wir Dinger holen. Der existiert schon wieder nicht. Warum existiert der bei mir dann? Bei mir existiert der nicht. Scheißdreck da. Trust me, I'm an engineer. So what just happened here? Ich glaub, die Rabbit-Falle hat was gefangen. Hoffen mer's. Nee, hat's nicht. Bau jetzt dann e zwoate. Du kannst ja nur drei oder vier bauen. Bau ich vier. Und das sind ein Haufen Sticks einsammeln. Wo ist unser Holzlager? Da wo du gestapelt hast eigentlich. Ja, bloß find ich das nicht. Den Hügel uff und dann, glaub ich, links. Okay. Okay. Weh, die haben alle weg, die Baum. Schlang sind schnell. Aber ich fürcht's wirklich, dass die fort sind. Toll. Ich geh mal jetzt was zum Saufen und zum Fressen rein. Lol, mega Lag. So, wir haben uns da schon ein bisschen was aufgebaut. Niemand will eine Mauer bauen. Ja, also deine Stämme sind alle weg grad. Ich hab's gemerkt. Und ich bin sehr enttäuscht. Aber egal, das Leben geht weiter. So, dann düsen wir mal da rüber. Brauchen wieder Energy. Go Ninja. Der Hos lebt immer nur allein. So. Hast du Fleisch oder so? Okay. Au. Wollt grad machen. Lass nicht da fallen, weil der macht da Schaden, wenn du das frisst. Dann gehst du einmal kräftig zum Scheißen und dann hast du es wieder raus. Ja, ich glaub so. Fuck you. Jetzt müssen wir uns aber wieder auf Feindkontakt einstellen. Haben wir doch das. Ich hab den ersten eh schon gehört. Hoffentlich kommen keine Missgeburten, das wär echt. Ah. Das war halt Contra. Ja. So, dann rushen wir wieder auf hier. Hä? Irgendwer hat unseren Steg aufgearbeitet. Nein, du sprengst jetzt nix in die Luft. Ich spreng ja nix in die Luft. Ach komm. Ich brauch Wasser. I need water. Kriegt man Schaden, wenn man vom Wall runterspringt? Na. So, Männer, und so haut man einen Baumstumpf richtig schnell weg. Also, wie du sehen kannst, die Waldrodung ist schon durchaus voll im Gange. Sehr kräftig fortgeschritten. Oh fuck. Da ist ein Gegner. Dann zwei Gegner, komm zu mir. Wir sind zu dritt. Ah, nice. Also den Random Bob, lol, des leckt, kenn i net. Ich eile. What did you say? Ё-моё, тут мутант, вы чё? English, please. Мутант бежит к вам. I can't understand you. Mei, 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 is des en Depp. Alisat! Survival! Fuck. Вы русский, нет? Erstmal en Russen. Erstmal en Russen am Start. Der Klassiker. Oder koi Englisch, oder was? Hab i net noch gehört. Do is en Gegner. I from Moscow. Yes, and that I understood. Hinter dir. Oh fuck, oh fuck. Des sin widder die Mega-Strongen. I kunn net hauen. I kunn net zuhauen. I not English. I am live Russia. Okay, I understood, but I can't speak Russian. I not English. Des wird e bissel kompliziert. Pass auf. Ja. Warum greift der mi an? Kunn net sei, dass die stärker und größer als die annere sin? Ja. Mir brauchen en Kopf. Do liegen drei. Die hab i mitgenomme. Brauch Medic. Oben müsst noch was sei. Wenn net, müssen mer widder auf die Suche gehn. Hoffentlich jagt er uns net alles in die Luft. Allahu Akbar! SOS. SOS. Okay, dann net, ne? I hab extra die Tür aufgemacht. Ja, Wichser. Schun widder so e Wichser, zack. En Fresh Lizard, Alter. Oh Gott. I from Moscow. You language Russia. I can't speak Russian. Dass der des net versteht, is der dumm oder was? Missgeburt. Oh Mann. Mir kennen jetzt emol net angreifen. Oder willst du unbedingt? Okay, i versuch mei Sticky Bomb. Wo is mei C4? Boah, die han so hässlich. Oh mein Gott. Warum is des durchgeflogen? Bleib auf dem Fleck und... What the fuck? Ach, Scheiße. Heal me, heal me. Oh fuck. Er stirbt do. No chance. Mehr Paket. Ach ja, is am Arsch. Es is ein anderer. Was? Ein anderer Spieler. Nein. Okay. Ich glaub, ich schmeiß den jetzt dann raus, ich geb einfach Piss. Mach. So ein, oh fuck, da is ein Gegner. Warum han die so aggressiv uns gegenüber? Das is ja brutal. Keine Ahnung. Das sind zwei Gegner. Ich hab's gesehen. Ignaz. Ah. Da is einer. Okay, einer lauft auf mich zu. Tonight we hunt. Bin wieder am Arsch. Bin schon wieder am Arsch. Lauf zurück, hilf mir. Da lieg ich am Eingang. Oder hinten. Oh, der killt dich fast. Lauf einfach. Nein! Nein! Sind tot, sind tot, sind tot. Brennst du? Nein, das ist schlecht. Fuck. Nein, ich war so knapp am Wasser. Ich glaub, ich hab meine ganzen Items verloren. Schon mal gut, die Runden. Nein. Aber weißt du, die verpissen sich ja net. Na. Ich sag Plan B, zurückziehen. Ja, ein neues Lager aufbauen. Aber ist ja trotzdem geil, wenn ich mein Equipment wieder krieg. Pisst euch doch. Warum stehen die so weit an meinem Rucksack dort? Allahu Akbar. Mein Rucksack wieder. Du kannst den alten auch noch aufsammeln. Oder hast du den schon? Hab ich schon. Lol, ich verreck schon wieder.